Masz, Kubuś. Tak. Kubek. Ani ma w głowie. Chodź, mam cię prosić. Chodź, masz. Cóż piękniejszego nad niewinny dziecięcy uśmiech. Na to ufne dziecięce oddanie w ramiona dobrych rodziców, kochającej matki. Cóż piękniejszego? Tak, no, wszystko zjadł, to ci żołądek pęknie. O, jak on potrafi się dziergać, to ja tak nie potrafię. No to co, idziemy na kraj świata? Chłopski syn, syn polskiego narodu, pragnie do was mówić, lecz w słowach tak prostych, jak czyn ludzi prostych, jak chleb, by nie ginąć z głodu. Chciałbym wam duszą swoją wyśpiewać, jak ptak, co wraca na wiosnę, słowa jak ziarno rozsiewać w pieśni radosnej. Chciałbym, byście jak w zdroju czerpali radość i siłę z poezji mojej. Chciałbym, Boże, czegoś bym nie chciał, dla was ludzie prości mam jedno, słowo i czyn z miłości. Dlatego idę do was z dłońmi i serce szeroko otwieram, a gdybym zleciał wysoko do góry, bijąc skrzydłami o błękit nieba, to tylko po to, by śpiewać tym, co tam w dole pracują ciężko na kawałek chleba. Najpiękniejsza z najpiękniejszych, jakie znam, to jest lira naszej ziemi, naszych łąk, naszych pól, bo na przykład gdy przed łanem zboża staniesz wiatrem zdukli, kołysanym, łan kłosami ci się kłania, jakby w siebie cię zapraszał. Kiedy zejdziesz bruzdą w głąb, gdy cię sobą łan ogarnie, to cię z nagła tyle strun zewsząd otoczy. Każda struna kłos kołysze, wyzłacany z nieba słońcem. Obłok w niebie zda się kłosem malowany. Między struny kwiaty wpięte, mak czerwony i buławaty. To jest tak, jakby serce łan otworzył i błękitem się popatrzył. Gdy się kłos spotyka z kłosem, gdy o siebie struny trą, to powstaje cichy szum, jakby hymn pochwalny Boga. Jeśli Boga tu nie znajdziesz, tu, gdzie z kwiatów Bóg przemawia, dłonami zbóż oddycha, jeśli Boga tu nie pojmiesz, gdy wzruszeniem, gdy miłością w duszę twoją ci zapada, to wątpliwe, czy odnajdziesz go gdziekolwiek.
jak mi się z Tobą, ziemią, rozstać? Ty, coś jak matka, bo nas jak matka wykarmiła, wykołysała tą kołysanką wzgórz i dolin. Coś przygarniała nas do siebie w tych ciężkich czasach, co się jak burze wojnami nad Tobą przewalały. Jak mi się z Tobą, ziemią, rozstać, co nam szumiała łanem w polu, spod stóp zrywając się z kowronkiem, jak uskrzydloną grudką ziemi, by gdzieś tam pod niebem kołysaną, sypkim jak ziarno, siać nam śpiewem. Jak mi się z Tobą rozstać, mamo? Czy mam Cię rzucić? Może sprzedać? Jak radzą czasem jeszcze inni? Gdzie jest ten czas? Gdzie tamte czasy się podziały? Gdzie nam się podział wóz drzemały? I czy jest jeszcze ktoś, kto tak jak on potrafi ziemię swoją kochać? Jeszcze nic jak do tej pory nie mówiłem o moim ojcu, o nim, co przyrósł do ziemi, mocno, tak mocno, że go od niej trudno oderwać, jak drzewo. Ona mu jest śpiewem, ona mu jest mową, on nas przez nią karmi. Jeszcze nic nie mówiłem o dłoniach wielkich, jak dwie pajdy chleba. Jeszcze nic nie mówiłem o tych ramionach, co przetrwały burze, co nad naszą głową były jak dom swym sklepieniem, jak dąb swą koroną. Jeszcze nic nie mówiłem o sercu czułym, choć niektórzy mówią, że jest jak z kamienia, ale to ci, których sąd pozorny. Jeszcze nic nie mówiłem o czole groźnym, skorym do gromów i rozpogodzenia, o brwiach nastroszonych i o oczach spoglądających spod nich jak dwie niezabudki. Jeszcze nic nie mówiłem o włosach siwych, jak len takich miękkich. Ten pośpiech, ten ciągły pośpiech, mamo, mam chyba po Tobie. Teraz już się nie dziwię i nie otwieram ze zdumienia oczu, że można tak ciężko, późno w noc pracować. Teraz, kiedy już Ciebie nie mam i kiedy dłonie moje coraz bardziej takie podobne do Twoich. Ileż to razy chciałem do Was mówić, lecz jakaś dziwna nieśmiałość słowa mi w ustach wiązała. Dziś te wędzidła chcę jak koń rozerwać i lecieć z Wami w świat, jak Pegas, co kwiatów nie depcze, bo ledwie tych kwiatów dotyka i co ptaków nie płoszy, bo sam jest jak ptak. Powiem Wam te słowa nie po to, żeby się chwalić, bo i nie ma czego, lecz żeby się swoim światem, serca swojego wzruszeniem podzielić. Piękno prostoty, wyspą ocalenia od świata głupoty i od jego pychy.
Już mi niedługo, jeszcze trochę. Cóż pozostawię ja po sobie? Tych parę wierszy, do których śmieszno się nawet jest mi przyznać. A rzeźba? Rzeźba leży też odłogiem. Tak jakoś na to mało czasu. Lecz myślę, kiedyś nie o to może pan zapyta, ale czy był to w życiu ludzki człowiek? Thank you.